Welcome to the leading site news. There niphai 29 arni penke Pankaj Jain alam kebadu hamphang asong atum penta ingsai longlelo pusi hima asar pen pangdak pon tanglo. Kedamtang There niphai 2 arni Lamki mate inut angtan pen kevang beha nangkeklem abangphu Pankaj Jain pu abangphu Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Health Department mate Additional Chief Medical and Health Officer, Family Welfare, District Media Officer asai hem along kanghap dam cheklo. Laso ajok Karbi Anglong along penang an hamphang asong lo charli asong atum pen kachesong sitame deng ponlo. Lapen Pankaj Jain akulat mate Jain Store sitame panghap cheklo. Laso aphuthak hamphang asong lapen longri 12 sar habe la amei lapen hima asar atum pen sitame Pankaj Jain pu abangphu aphan prapjin pen Karbi akhei aphan diya chohang nangji lapen kechokche athengno chekubir nangji pusi Pankaj Jain aphan kedo palisi pha ponlo. Laso atengsi There niphai 29 arni Karbi People Hall Taralangso Recho Adorbar along Karbi Anglong hamphang asong songkep lapen longri 12 hima asar anparta Lamki kephovek Pankaj Jain atum angbong chingvai chingsai ponsi Pankaj Jain kechokche do-an ta chekubir ponlo. Lasi kevangji arni kebadu hamphang asong atum ta ingsai pon longlelo. Lapen Pankaj Jain akulat ta penap penke ingpu longpo, labangso akulat kangpu badu hamphang asong atum ta pasiksak dun longlelo pusi kachingvai kangsai ahut jutdet pen pherangke athengno pen lamthe jai pon. Diphu pen Narson Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. Alang nesi nidai dira pula bang. Mane laso apot inghap dam longvek ma pu abang arjulongle na. Tang ho. Te. Kedo kita sirong. আপোনাৰ এইটো কামত মই কণ্ট্ৰেক্ট লৈছিলে, কিন্তু মই বিল পোৱা নাই। সেইটো বিল নোপোৱা কাৰণেহে মই বেলেগ মানুহ মই পঠাই পেলাইহে তালা মাৰিছে। আপোনালোকৰ মানুহ কৈ দিছে নে কোৱা নাই? আপোনাৰ নিজৰটো কোৱা নাই, আপোনাক স্বীকাৰ কৰিলো, কিন্তু বেলেগ মানুহ কাৰণে আপোনাক পঠাইছে নে পঠোৱা নাই? নাই, পঠোৱা নাই। পঠাইছে কওক। এনে ছাছপেক্ট আৰু। সন্দেহযুক্ত। এইটো চঞ্চিং আছে, মাৰিছে, কোনোবা মাৰিছে, এইটো দিলে। Lo, he pini sa bang, ning kangsamse dolo seta to netum si chikrong dolo. Noi, chek sem dolo, chikrong si alam lo. Chikrong si alam lo. Alang nang jip. Hala Borsing Rongphar kosonsi. Selangdo news lo paklang lo pop ma. Nang bon nang ma, bon nang di, masi answer nang bon nang di. Answer bang alang methang bon nang di, vek si bon nang di, puchi pulo mati. Non bang alangtum hasi rat ke koi thip lo mati, dak si ke bon. Laso mo chikrong lo ko jalo jalo. La-an ta ma chikrong lo. Chikrong si ladak ani bang mati. Mara alam alo, abi lo. ৰাইজে বেয়া পাইছে কাৰণে আমি বেয়া পোৱাৰ কাৰণে আমি ক্ষমা খুজিব আহিছো। ঠিকে আছে। Hello de ho. Pini arjulong ma? Non dak ilitum Karbi Anglong ke nangli ta Karbi. Pina pon nangli mena le ahorman kata pathe tu bang det pothu pu sami. Lasi nangphan jongsi kedo thana permission pothu pu sami la ilitum Karbi Anglong kopisi ka control nang di. Jongsi mo bachan kopine alam do tame hamphang asong aphan thani thanon lale nelitum na upor la pipo bin thanon. Mo non pita hala police kasalai un adim do, hamphang asong kasalai un adim do lapen pipo habe tum kasalai un adim do. Athema belek belek along ritin si kabelek pina. Lasi labang le nangli laphan pu biar pekan. Non abang ke nelitum police in puno puma si ke puaro. Lapen nelitum to tidak punang tum tum report mesen lo. Bosi ko seme angton kita ke lo enodar tum kita ke nang thek non. Kema mo la nelitum ke song lo keklem lo bote ke le nodar atum kami lem plot ki. Hal, lasi nangli bang, nangli horman mangkai ta nangli bang thik bang anti pira lang la, alang kanang than dia. Lalu ni nang selama ni. Ini ka suri di, laso teng le mo. Yong he ke chok. Pini ning oi lak do sitame. Hala case pidam dera, dak rong asar do, hamphang asong do, mo he talang ni pulo, laso ateng pen le, dam pon pon. Jaju pon hot na. Non ke kachinine pen amatsi, apo FIR piam dalo, arong kachinine, tong ke pen amatsi. Lasi ladak kachidin dalo he, dak dura pel he, non ke vangji aphrang abang ke, piri pon. Anke nangchoduk, nangchodem lo pe. Lalo. Pi pu habe thengno punon la dak nangtum he. Hala poisa hor lake. Horbong man na. Hala horbong, kile hala. Hala. Isi. মানে পইচা লৈছে বুলি সেই কথাবোৰ আপুনি ক্লেৰিফিকেশ্যন দি দিয়ে, মানে পাব্লিকৰ কাৰণে, আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজৰ কাৰণে। পইচাটো মই কাকো দিয়া নাই। এতিয়াতো পইচা লৈছে কাৰণে সেই দোকান খুলিছে বুলি বদনাম দি আছে নহয়। এই কথাবোৰ মানে আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজৰ কাৰণে মানে এটা আপোনাৰ মুখৰ পৰা নিউজ এতিয়া নিউজৰ পৰাহে দিব লাগিব এইটো কথাটো। মানে মাজত যে মই দোকান যে খুলিছে, সেইটো মানে কোনো ভুল বুজিব নালাগে। মই টকা পইচাটো দিয়া নাই, কাৰণ মোৰ ফালৰ পৰা কোনো কাকো দিব পৰা নাই। এইটো কথাটো মানে আপুনি স্বীকাৰ কৰিব লাগিব নিউজত, কাৰণ সেইটোতো হ'ল আমি দোকান খুলিবলৈ অৰ্ডাৰ দিছে, মানে মিনছ তেতিয়াহে মানে কাৰ্বি ৰাইজেতো মানে অলপ শান্তি হ'ব। কথাটো গম পাইছে আপুনি? এইটো কথাটো সম্পূৰ্ণ মানে ক্লিয়াৰলি মানে নিউজত ক'ব লাগিব। Kata sama la, alamthe abang alang ya, ala si bihek mati di. Amana la point ma tok de, la. Ni mi chi ya na. Point ni to. Point ni abang lo tum long he. Business along alangli klemvet, lam puthak ta la department along. Chejokon jamjelo, abang tok long lo. Abang number 3 abang, ison abang, betul lah. Number 3 abang lalo, alangli non lapuson thakthak akam ke mane Bongbadon pen det kalilo, Karbi arat pen tame lason asai keklem kelo pusita. এইটো main major তো এইটোৱে। হয়। মানে আপুনি এইটো কথাটো হে, এতিয়া লাষ্ট স্বীকাৰ কৰিব লাগে, এইটো কথাটো হ'ল আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজৰ লগত অকল সংগঠন বুলি নহয়, গোটেই কাৰ্বি ৰাইজৰ লগত মানে আজিৰ নিচিনা মানে আহিবলৈ দিনত চিৰজীৱনত আমাৰ কাৰ্বি আংলং থকাৰ লগে মুঠতে সেই সংগঠন হওক বা কাৰ্বি ৰাইজৰ লগত তৰ্ক বিতৰ্কটো আমি নকৰোঁ বুলি এইটো স্বীকাৰ কৰিব লাগে। সেইটো মতে নিউজতে যাব, সেইটো কথাও নিউজত যাব। Itu kotha. Mena amonit si chematha pu hedi. Lasi methang amonit ke bijak chephong bhe mati di. Lalo mane. নিজৰ মানুহৰ লগত কেতিয়াও কাজিয়া নালাগে। কাৰণ নিজৰ মানুহ বুলিয়ে স্বীকৃতি দিব লাগে। এইটো কথা কওক। Oh, kata tahu lah, Arjun Bong kata tahu. La Assamese an kipu dam ta problem. La nanglitum kipu alam. Hindi ko lang. Mane, Oh, kata tahu. Permission jom lapu, sir atum kipu ateng lo he. Organization ba lapu, Karbi Solangdo Rat. Ha? Karbi Solangdo Rat. Karbi Solangdo Rat atum aphan pen mane lapu non son je lam hiklang, kopilo ko arkan kelo. Aron arkan kelo ba alam arkan kelo ba aphrang ateng koson ma mili juli lason kedo-i aphansi, ning mane thangta. Aphrang kevang aphan ta mane, chiklempo. Mani macam. Oh. Nang pini de nang dia de lo de lam asa ko mane clear o de lo. Mahala ketok bang le pekeng pon je. Kopi ma la sir atum kipu ateng mane chikroi lo pu jat bang lo. Kopi ma ji kamatha ateng nang matha dun pu jat. Sala ketok bang. Kachechak alamthe lapulo. Ladak ateng pen abangke alangli organization lo, hamphang asong atum pen lam ki dolo alangli. Hamphang asong atum pen ta chingki ke ya je pen alangli kulat tame ingpu pon arlo, lapen ili Solangdo Rat Karbi atum do-an ta ning kangsamse lahai pen dolo he. Lapen non la-an a-case do-an pen alamthe aphuthak ta non alangli chechak ponlo je. Non hamphang asong atum aphan do-an mate Karbi Solangdo Arat aphan inut banghini aphan alanglitum jail tame lason case tame alangtum FIR pidamlo. Lasi alangli kachechak pon alamthe abang lalo number 1 ke. Alangli police station along dam pen case tame haladak mane chi-withdraw dam thuphitpo pusi alangli chechak ponlo. Itu number 1 ho. Chokpo ma, baideo? Number 2 abang lalo. Lapen alangli sai keklem bom business along alangli klemvetpo, lapen department along lahin lahin chejokdun jamjelo. Methang asai cheklemvetpo pusi alangli chechak ponlo. Chokpo mane? নিজৰ business হে খালি focus কৰিব এইটো। হয় নে? Aru itum number 3 number abang lalo, number kethom abang. Karbi community aron along lapen ason kaprek kapahenodun mate ason kaprek alangli lam kipu thot lapuson a-case vanthuthelo. Cholo ke di? Vanthuthelo ke. Lapen Karbi aron do-an tame mesen pen alangli keklem. Lapen kedodunji Karbi community along kedodun pame thekji aphansi alangli lamchak nangchipiponthulo. Cholo ke di? Lapen last abang ke lapulo, alangli kachechak kepathir abang lalo. Jongsi alangli puthot klemthu voiphit pulo tangte alangli adai lapen kopisi Karbi aron lapen ladak Karbi Recho lapen solangdo arat do-an kopisi aning kangsam ma alangliphan Karbi aron do-an pen tame sodak pen ingsai tamelo pusi alangli chechak dothulo. Cholo ke di? Lapen number 6 abang la arju-ik tha ho. Alangli department along kangkirdam alamthe abang kachekubir abang lapulo, labang ke alangli ingkirdam longle, sita akoi pen ajok alangli chekrongpon-ikdetpo pusi alangli ahin pen chepachiniponthulo. Cholo ke di? Point. La do-an abang ke alangli chechakponlaplo, lasi alamthe abang la-an helo, lapen alangli sohi ladak chipipon-iklo. Sign ইয়াত কৰিব লাগে। এই বস্তুটো ইমানেই। কৰিব বিচাৰিছে, আমি মানিছোঁ এইটো কথাটো। আলোচনা বিলোচনা কৰি আজি এইটো পৰ্যায়ত গৈছে যে তেখেতে আমি সেইমতে আজি মানে itum chekroidun lo. Itum alanglitum nangkejapon nangthanpon ason ateng pen itum chekroidun lo. Ke lo. No. Anke ning samlo alangtum nangpu ateng. Ladak pajethang atum, ladak nelitum Taralangso Karbi People Hall arlo, dak Recho Dorbar along, pini Pankaj Jain aphan damtang tarik 2 pen alam kachelong aputhak pini kangsai along nanglitum tongsokot nangkachetongdun kadokave ahamphang aphan sitame media person atum aphan choningrilo, nanglitum apor ateng pen nangchetong thek pachorolo. Lasi ahoklo, pini ladak nelitum labangso ahamphang pen sitame pachinipon dakpo, Pankaj Jain alang malomso apor Karbi ahamphang aphan kelangrem ason dokoklo sitame alangli pini kadokave Karbi ahamphang no si chosikar daklo, kechokche ahoklo pulo, laso ateng pensi alangli fine sitame tuponlo, lasi alangli kechokche chosikar lapen aphi abang ke pini ahamphang tin dak pini hamphang kep kachetong do, lasi laso organization kep kachetong pen nelitum la longri 12, lapen ako dak Hima longri, lapen ladak organization atum ke hamphang atum ke son kep do, laso kep kadokave pen 12 hamphang kachetong dolo, lasi laso along vai dak pensi alang chesikarlo, lapen kadokave Karbi Anglong arat ta chini nangpo je Pankaj Jain kechokche an ke chesikar laplo pusi, ejon avu aphan ke batai gon lo thotpo pusi, Pankaj Jain aphan ke badu hamphang asong sitame ingsai longlelo, athe ladak abang ke alang kechokche an, konane medical along bonam chek pusitame, alangli chosikarlo, alangli chokchelo pulo, lapen hamphang asong pen chevongdun sitame, alangli chokche pu chosikarlo, lapen dokan sitame hamphang asong pen kachingvai jutji aphrang, dokan sitame chikhuliak alang ta chokche pu-etlo, lasi kadokave chesikar lapen aphi abang ke, ilitum kanghon kangjinso ke nangkok pusi, alangli kechokche chesikar-et aphi ke thengbop taino, thenglam taino pusi, alangli kechokche chesikar lap ke, itum kadiya ta nangkok pusi kadokave Karbi Anglong hamphang aphan ta pachinilo, lapen ladak Pankaj Jain aphan abang ke badu ta kaprek bisar lang pu abang ke bisar longlelo. Athe nelitum longri 12 pen pangdak kangdaklo. Athe ladak nelitum longri 12 le pangdak dak pusitame kabisar kachephem pu kali. Labang ta chini nangji Karbi Anglong hamphang asong ta. Dak ke Hima longri, longri asar, lapen alangli men abang ke Joyram Enghi, alangli si nong bisar chephem pulo. Lasi laso along nelitum ke longri 12 pen ke abang ke bidi sore kacherapdun chot. Lasi laso abang ta clear nangji, athe nelitum vangpak amat, West Karbi Anglong pen vangpaklo, latum si angton nangchepathek nangchepare pu kali. Dak nelitum kadokave hamphang asong atum pen chingvai, pahamphang si koson ma keme kechok alam chepa-clear lapen si nelitum ladak pini Pankaj Jain kechokche alam an chesikar lapen aphi si alangli kopine ason fine tulo, lapen ladak abang ke penap penapdik pen ke dokan sitame pini pen abang ke dokan kachingpu nangpo, lapen nelitum ahin pen ke dokan kangpu ta order ke pikanglo, lasi ladak abang ke kadokave hamphang asong ta kabhul nangji akam vangvelo, lasi ladak abang ke alangli kechokche an chesikar lap aphi abang ke dokan abang ke nelitum ahin pen ingpu longpo pusi order pikanglo, lapen labangso dokan kangpu along badu hamphang sitame kaprek matha nangnelo je chokchelang pu matha nangnelo, athe ladak ke un-an ke alangliphan karju aphan tektok pen kechenglo kadokave pisi kechoklem ma. Lahai alam an sitame alangli sikardaklo, klardak pen alangli medical along sitame bon damlongle pusitame bon damlong pulo aphi sikarlo lapen hamphang asong Karbi hamphang along alangli kachoklem chodam next pen ke kemesenji aphan klemponpo pusi alangli sikar pame apotsi kachetok lu kachetok sitame dolo. Lasi nanglitum kadokave Karbi Anglong hamphang asong organization kedo-an lapen rong asar amei lapu East West arong asar amei sitame, ladak abang ke matha, akaprek matha nangnelo, itum Karbi inde Karbi isiver apotsi kangsai ke aron ke isiverlo apotsi ejon abu ke batai batai ke thadonglelo apotsi ladak ke kachingvai ke la-an avelo. Lasi dokan ke pini pen ingpu nangpo pusi nelitum ahin pen order pikanglo. Lasi dokan kangpu along sitame pasiksak dundedet nangpo pusi Karbi Anglong hamphang ado-an aphan sitame choningri kanglo. The alangli chipulo ladak lamchak along, dak medical college along, dak contract asai do-an sitame alangli pulo neli klemdundelo. Neli bipar ke dokan chor apotsi neli dokan si chi-otvetlo putanglo apotsi ilitum kadiya ta nangkok apotsi alangliphan thengbop taino, thenglam taino, jat taino ke. Pade Karbi Anglong si dolo apotsi ladak ilitum dorapet tharapet keme kechok kangsamjinji aphansi choningrilo apotsi kadokave sitame la penap pen ke Pankaj Jain, pini pen apara penap pen ke Pankaj Jain aphan ke bisar lang pu ke bisar longlelo pusi nelitum ahin pen vaidak klasa pen ye kanglo.